A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, mbuo dauh dauh mienh zungv qiemx zuqc mienh hnamv mbuo fai oix mienh hnamv mbuo oc. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Mv haih cih cuotv haaix dauh. Da'baav nzuih ngaengc nyei, gorngv waac daaih haaix jangx henv nyei nor, mv baac gengh zien yiem ndo nyei dorngx mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh mienh qiemx zuqc nyei. Se gorngv mbuo mienh mv maaih mienh hnamv mbuo nor, wuov dauh mienh aqc duqv ziangh naaiv seix zaangc nyei. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux deix jauv oc. Ih zanc naaiv mbuo cai joux mbuo mienh nyei waac-orm. Mbuo mienh gorngv yiem go nyei mangc mingh buatc yietc norm njang, fai maaih deix gorngv buatc yietc norm njang. Mingh taux wuov buatc benx yietc norm biangh. Mbuo se cai mangc gaax, loz-hnoi nyei caux ih jaax nyei maiv fih hnangv, mv baac se daaih dongh wuov nyungc ga'naaiv. Naaiv joux waac se ninh mbuo maiv taux ndau waac dang oc. Hnangv mba'hnoi mbuo gorngv nor, youh dang se benx yietc norm njang dongh waac njang njang fai siqv siqv nor, hnangv biangh nor. Naaiv ninh mbuo maiv taux dang nyei jauv oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz aeqv, mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, weic mbuo zuiz ndoh jiem. Ninh biux mengh hnamv yiem Njoux Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoh dorn se Ziouv Yesu, mbuo dauh haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maaih nzuih daaih weic dengv baamh mienh nyei zuiz. Kungx oix bun mbuo duqv hnyouv weic naaiv ganh goiv hnyouv zipv Ziouv, dorh Ziouv daaih zoux da'yietv yiem mbuo maengc. Weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu siev ninh, guangc jienv njang-laangc ndiev taux naaiv baamh gen. Laengz diev kouv diev nyei, zuqc dingc jienv taux daaih, mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuo mbenc zuiz nyei dorngx liuz aengx nzuonx ziqc mbuo. Hnangv naaiv mbuo ziouc zuov jienv, zuov ziouc aengx yiem tin-dorngh njiec, zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangh dingc jienv hnyouv. bieqc mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu siev mingh, guangc jienv njang-laangc yie taux naaiv baamh gen. Laengz diev kouv diev nyei, zuqc dingc jienv taux daaih, mv baac da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Nzuonx mingh caux Zaangc Diex yiem jienv tin-dorngh. Ziouv Yesu mingh ndaangc, ninh zuov jienv yiem mbuoqc, mbenc nzueic nyei dorngx liuz aengx nzuonx jiex buoz. Hnangv naaiv mbuo zuqc zuov jienv, zuov ziouc aengx yiem tin-dorngh hieh, zanc-zanc oix zuqc mbenc ziangx dingc jienv hnyouv. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux, mbuo mouz laanh mienh zungv qiemx zuqc mienh hnamv mbuo. Mv zeiz daan gorngv qiemx zuqc mienh hnamv mbuo hnangv, mbuo ganh yaac qiemx zuqc hnamv mienh. Mbuo oix hnamv mienh, oix liuc leiz mienh. Oix zuqc maaih mienh dongh mbuo hnamv nyei mienh, mbuo cingx daaih haiz mbuo mv diuh maengc naaiv haiz mv zaamv, haiz kuh yiem. Fai ndau waac, maaih mienh hnamv mbuo yaac zoux bun mbuo haiz mbuo ganh jaaix, mbuo ganh benx yietc dauh jienv nyei mienh. Naaiv se benx mbuo baamh mienh. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc ndau waac, yie gorngv taux ninh mbuo dorh fu'jueiv mingh bun ndau waac ndie-sai muic tengx goux. Ninh mbuo seix mangc gaax, dongh waac maaih deix fu'jueiv naaic ninh dorh mingh bueix jienv wuov coux. Maaih mienh hnoi-hnoi mingh caux ninh mbuo gorngv waac, mingh qam ninh mbuo, mbiutc ninh mbuo, dorh nyorx bun ninh mbuo hopv, zom ninh mbuo, hnoi-hnoi gorngv hnamv haic ninh mbuo, a'hneiv haic ninh mbuo wuov deix fu'jueiv. Aengx caux jienv ndau waac, dorh mingh bueix jienv wuov hnangv, mv mingh mangc, nduoh doic zungv mingh ciepv dangh. Taux ziangh hoc bun nyorx hopv aeqv, zorqv nyorx ndongh mingh taux lorngx jienv dapv jienv nzuih yaac sueih binc ninh aqv. Dongh nyungc fu'jueiv se hec duqv butv baengc. Ninh nyei hnyouv yaac mv henv, sin zaangc yaac mv henv, ndopv yaac mv nzueic. Mv baac dongh zanc-zanc maaih mienh mingh hlorpv ninh mbuo, qam ninh mbuo wuov deix fu'jueiv, mv nyungc fu'jueiv naaic jatv henv, ziangh duqv nzueic yaac mv nangc butv baengc. Mv zuqc gorngv taux benx mienh, ninh mbuo gorngv benx ndau waac hmeiv lo haaix yaac duqv, ninh mbuo dorh dapv jienv hapv naaic. Maaih norm ninh mbuo fiev gorngv, Yie youx haic meih, yie nzorng haic meih, liuz guon jienv an jienv wuov. Maaih norm ninh mbuo fiev gorngv, Yie hnamv haic meih, a'hneiv haic meih, hitv deix yie aengx daaih lorz meih. Liuz zanc-zanc mingh caux ninh gorngv waac longx nyei. Jiex mingh lauh dongh waac zuqc mienh nzorng, zuqc mienh gorngv doqc wuov deix, ninh ziouc zanc naaic jiex mbuov nzengc, cuotv biei nzengc, jieqv nzengc. Mv baac dongh waac mienh hnamv a'hneiv wuov deix, siang nyei hnangv siang-hmeiv nor. Liuz maaih deix ninh mbuo aengx dorh ndau waac biangh, ninh mbuo seix mangc biangh oc. Biangh naaic, se gorngv zuangx jienv biauv-ziouv zanc-zanc mingh caux ninh gorngv waac, mingh fuqv wuom, mingh caux ninh nziaauc, mingh baaux nzung bun ninh muangx fai mingh bungx nzung bun ninh muangx. Mv nyungc biangh naaic ninh nzueic, ninh hlo siepv, ninh yaac nqoi biangh henv. Mv baac dongh wuov hnoi-hnoi mingh mangc doqc, mingh zoux doqc fai mv mingh mangc sueih binc ninh ganh cuotv, oix ziangh hnyouv sueih binc ninh, mv nyungc biangh naaic mv haih henv, nyanv nyanv wuov, gaeqv gaeqv wuov. Lauh deix norm yangh mi'aqv, biouh mi'aqv. Liuz ih zanc nor, mbuo oix seix mangc nor, mbuo seix mangc oc. Da'faanh mbuo nyei biauv, mbuo nyei laatc, mbuo zuangx jienv biouv fai zuangx jienv biangh, mbuo samx mangc gaax, se gorngv mbuo nyei biauv zanc-zanc maaih nzaeng jaax mborqv jaax, haaix zanc yaac qun qun nyei zoux dongh waac ciouv nyei sic, haaix zanc njoux njoux njaai njaai nyei nauc nor, mbuo nyei biangh naaic ninh mv ngau, Ninh mv daaih mbuo mv bung, ninh biaux cuotv ga'nyiec. Maaih deix biangh naaic ninh kengx jienv kengx jienv daaih. Haaix norm biauv zanc-zanc baaux nzung, gorngv waac longx nyei, maaih kuv waac, liuz hmuangv doic horh norh nyei nor, biangh yaac za'gengh hungx jienv wuov bung mingh. Hnangv naaic mbuo seix mangc gaax orqc, weic zuqc maaih ziex norm dorngx mbuo gengh buatc nyei. Maaih deix se ga'nyiec waac cie jauv cie mbung, mienh jiex jauv, diuc nquin mienh camv nor, m'zungh ndiangx naaic ninh zungv mv nangc oix mingh jauv wuov bung, ninh kungx qiex daaih dongh waac ninh oix mingh wuov bung ndau hnangv. Mv gunv ndiangx, miev, biouv lo haaix, naaic ninh haih hlo nyei ga'naaiv naaic bun cing gorngv ninh maaih ninh ganh nyei maengc nyei. Ziouv bun ninh mbuo maaih maengc, ninh mbuo haih hiuv duqv. Weic naaiv nor se gorngv benx mbuo mienh nor, ndongc haaix longc jienv. Mbuo zoux sic bun mienh aah, mbuo mv dungx zoux bun mienh gorngv, yie za'gengh youx haic meih, yie za'gengh youx taux ndoqv, youx taux dorngx, za'gengh haih mv maaih waac gorngv aqv. Naaiv bun cing gorngv mbuo oix doqc dauh mienh taux daic mingh mbuo ziouc hnyouv nqaai. Mv baac mbuo benx Ziouv nyei mienh aah, Ziouv mv heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mienh se benx ndau waac qiemx zuqc mienh hnamv mbuo nyei mienh. Weic haaix diuc qiemx zuqc hnamv? Se gorngv mbuo hnamv mienh fai mienh hnamv mbuo, weic zuqc mbuo hnamv mbuo ziouc mv gamh nziex. Hnamv se zoux bun mbuo mv gamh nziex mienh, zeiz nyei fai? Mbuo hnamv haaix dauh naaic mbuo oix buatc ninh, oix caux ninh gorngv waac, mbuo mv gamh nziex ninh. Mbuo jangx taux gox deix baan orqc, maaih deix ninh mbuo gorngv taux ndau waac ninh mbuo lorz auv nyei ziangh hoc, loz-hnoi cie yaac mv maaih, faah-faah dang yaac mv maaih orqc, dienx tongh wuov mv maaih. Ninh mbuo oix mingh lorz nyei ziangh hoc naaic, duih mbiungc wuov gorngv se zoux zoux dangh maaih mba'lingc njapc njapc dangh. Ninh mbuo gorngv, jiez gorn nanv jienv douz-baav mingh. Mingh mingh dangh douz-baav naaic ninh douz zieqc dangh jomc aqv, nzengc aqv nor, mv maaih aqv, yaac mv maaih dorngx diemv douz. Biaaix yaac nzengc aqv, dorngx aqv. Ninh mbuo zuqc zuov dangh mba'lingc yietv njapc, ninh mbuo ziex mingh ziex mingh, i ziex mbiec ziex tiux ziex biu. Aav dangh wuov deix mbuo da'huaax jienv mingh. Ndaamv-jauv gunv maaih nda'maauh heuc gamh nziex naang, haaix nyungc qapv qapv gamh nziex nyei mv baac ninh haeqv mv zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbuo daaih mangc jienv mbuo hnamv wuov laanh mienh mingh. Ndongc haaix hmuangx huaax jienv mingh, yaac mingh. Mv gunv jauv ndongc haaix leiz hlopv, mingh mbaaz zuqc dungz nqaiv, jai nqaiv fai wuom-baamh ndorngh, yaac laanh mv zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hnamv wuov laanh mienh, ninh mbuo oix mingh taux wuov laanh mienh wuov mingh. Hnamv se zoux bun mbuo mv gamh nziex. Mv gunv maaih mienh gorngv haeqv mbuo, mv gunv maaih mienh zoux daaih bun mbuo haaix jangx dingh njiec mv dungx zoux, mv baac haeqv mv zuqc. Hnamv mienh nyei hnyouv naaic zoux bun mbuo za'gengh mv gamh nziex, daamv hlo, daamv dingh. Mv gunv jiez gorn mbuo haih gamh nziex deix. Maaih deix mbuo ih zanc longc jienv dorng jienv jaa nyei mienh, mbuo jangx taux zinh ndaangc maah, dongh mbuo kuv jaang oix mingh caux wuov dauh sieqv gorngv waac gamh nziex nyei fai? Gamh nziex nyei orqc. Yaac haih gamh nziex nyei, yaac haih nyaiv nyei. Mv baac meih mv haih yietc liuz gamh nziex. Se gorngv meih yietc liuz hnangv nor gamh nziex nor, meih ziouc mv haih duqv dauh mienh daaih zoux meih auv. Gamh nziex nyei meih yaac zuqc zungx jienv daamv mingh. Liuz aeqv, caux ninh gorngv waac, manc-manc gorngv lauh deix, mbuo ziouc mv gamh nziex. Hnamv zoux bun mbuo mv gamh nziex. Mbuo jangx taux mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo jiez gorn, mbuo zoux sieqv dorn nyei ziangh hoc, mbuo haiz mienh gorngv yungz gu'nguaaz kouv, nduqc zinh nyei ziangh hoc, benx gamh nziex jiex nyei ziangh hoc. Gamh nziex nyei fai? Gamh nziex nyei. Mv baac laaix mbuo oix nongc fu'jueiv, hnamv fu'jueiv, mbuo oix maaih mbuo ganh nyei gu'nguaaz. Mbuo gamh nziex nyei jauv naaic zinh ndaangc mv haih hingh mbuo oix duqv gu'nguaaz nyei wuov diuc hnyouv. Mbuo ziouc laengz aqv. Dorh maengc div mbuo yaac div aqv. Dorh maengc fapv buoz-ndoqv nquaih ndiev mbuo yaac fapv aqv. Weic zuqc mbuo hnamv oix duqv gu'nguaaz zeiz nyei saah. Duqv daaih, aav dangh gu'nguaaz mv longx ni, oix zuqc dorh mingh wuov ndiev lorz ndie-sai, dorh mingh mungv, jauv ndongc haaix go, loz-hnoi cie yaac mv maaih. Zoux zoux maaih jaax baav ndau waac ngongh cie, maaih cie jiex jauv hnangv. Mbuo daaih nyiex jienv gu'nguaaz daaih lungh ndorm nziouv nyei, mangc mv buatc jauv aqv, mbuo daaih cuotv jauv mingh aqv. Weic haaix diuc mbuo mv gamh nziex? Weic zuqc mbuo hnamv gu'nguaaz ni, mbuo oix bun ninh longx, oix bun ninh henv. Yietv maaih hnamv mienh nyei hnyouv naaiv, ziex nyungc jauv gamh nziex nyei, mv baac gamh nziex nyei hnyouv oix zuqc suei mingh. Se gorngv mbuo mienh mv maaih hnamv mienh mv diuc hnyouv nor, maaih ziex nyungc dangv zuqc mbuo nyei jauv nyei, mv baac laaix zuqc mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc mv gamh nziex. Liuz mbuo se gorngv maaih hnyouv hnamv mienh nyei mienh, mbuo yaac haih guangc duqv mienh nyei dorngc. Nzunc baav mbuo guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv naaic, haaix jangx mbuo naaic hngongx gau, haaix jangx mbuo naaic mv nangc nzang, ziangh daaih haaix jangx mv hiuv duqv mun, haaix jangx nietv jaang-ndiev mv maaih nziaamv, haaix jangx mienh gorngv nyungc mbuo mv bei nyei mienh, mbuo bei nyei lorqc. Mv baac se gorngv meih mv zeiz hnangv naaic guangc, mbuo daaih mv haih longx, mbuo daaih yietc liuz zoux win. Se gorngv aengx lengc jeiv nyei i hmuangv mienh juangc jienv biauv, juangc jienv coux naaic yietc laanh yietc norm hmien, mbuo hnangv daaih nor yiem duqv jorm, gengh aqc duqv yiem nyei orqc. Mbuo haih guangc mienh nyei dorngc weic zuqc mbuo hnamv mienh. Naaiv mbuo yietc zuqc zuotc Giduc nyei nyungc zeiv. Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh guangc ninh nyei maengc weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh laengz diev nyeiv diev mun, zuqc mienh saax yaiv, zuqc mienh mbaix ninh hmien, zuqc mienh tuiv wuom nzuih naetv jienv ninh nyei hmien. Diev nyeiv mv gaengh gaux, oix zuqc aengx diev mun. Zuqc mienh zorqv ndau waac njimv daaih liuz ciqv muoc daaih bun ninh ndongx jienv, mv zeiz gorngv hengx hengx lorngx jienv, aengx zorqv ga'naaiv mborqv gapc bieqc taux gu'nyuoz m'nqorngv mingh bun nziaamv luqc luqc nyei. Naaiv Ziouv hnamv mbuo, ninh cingx daaih laengz guangc mbuo zoux dorngc nyei jauv. Ei mbuo zoux nyei zuiz, ei mbuo zoux dorngc nyei jauv nor, mbuo gengh mv benx duqv Ziouv korv-lienh mbuo lorqc. Hnangv mbuo gorngv nor, se gorngv ei mbuo nyei zuiz, ei mbuo dorngc nyei jauv dingc mbuo nyei zuiz nor, gengh mv maaih yietc nyungc dongh waac haih zengc njiec aqv. Mv baac weic zuqc Ziouv hnamv mbuo, Ziouv cingx daaih guangc mbuo nyei dorngc. Hnangv naaic mbuo i hmuangv laanh caux laanh yaac zuqc guangc. Ninh dorngc meih ndongc haaix ndo meih yaac zuqc guangc. Ninh mv hiuv nor meih oix zuqc mbuox joux ninh gorngv meih hnangv nor zoux norm dorngx yie gengh haiz mv oix yaac aac. Yie gengh haiz mun gau mv fiungc aqv. Weic ninh haih tov joux mbuo fai? Fai nzunc baav ninh mbuo gorngv mbuox mbuo, meih mv duqv hnangv nor zoux, yie gengh mv oix, yie youx haic. Mbuo yaac zuqc hiuv gorngv, o, naaiv gengh zoux mv horpc niaa, mbuo zuqc dingh, horpc zuqc tov zuiz ninh, mbuo yaac tov zuiz ninh. Liuz aeqv, mbuo ziouc laanh haih guangc bun laanh. Mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo gauh bieqc hnyouv diuc jauv. I hmuangv naaic zanc-zanc oix zuqc guangc mienh nyei dorngc. Mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo yaac oix zuqc baeqc baeqc guangc bun ninh mbuo. Ziex nzunc ninh mbuo zoux nyei jauv, zoux daaih haiz mv zeiz dongh mbuo oix nyei jauv, mv baac mbuo zuqc guangc weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo mienh za'gengh qiemx zuqc mienh hnamv mbuo, oix zuqc maaih mv diuc hnamv mienh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo gengh siev duqv, liuz yaac laengz bun mienh duqv nyei. Siev mbuo ganh nyei kuv nyei ga'naaiv bun mienh. Siev mbuo oix longc nyei ga'naaiv bun duqv mienh. Siev mbuo nyei ziangh hoc, siev mbuo nyei baengh orn. Dongh nyungc siev naaiv se gorngv mbuo mv maaih hmuangv doic, mv maaih fu'jueiv nor, siev nyei aengx ganh nyungc. Se gorngv mbuo maaih, mbuo ziouc gauh bieqc hnyouv taux mv diuc jauv. Weic naaiv Ziouv oix bun mbuo maaih jaa bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv haaix nor. I hmuangv nyei mienh yietc laanh oix zuqc siev laanh nyei nza'hmien buonc. Caux fu'jueiv yaac maaih ziex nyungc mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc siev. Dongh mbuo oix longc nyei, mbuo nyanc nyei. Maaih fu'jueiv, fu'jueiv qiemx zuqc, mbuo laengz siev bun ninh mbuo, mbuo yaac haiz mv benx haaix nyungc. Mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv nor, mbuo haih juangc jienv yiem, haih juangc jienv gong zoux, haih juangc jienv jauv mingh. Se gorngv mbuo zorqv cuotv hnamv mienh diuc hnyouv, ziouc mv maaih dongh waac dorh jauv wuov diuc jauv, yaac mv maaih mbuo haih juangc jienv horqc norh nyei yiem. Weic naaiv mbuo zuqc maaih hnamv mienh wuov diuc hnyouv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv mv dingh liouh nyei zanc-zanc mienz cuotv daaih. Mv diuc hnyouv naaiv daan mbuo ganh mienh mbuo maiv haih, mv baac se gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh, hnoi-hnoi tov Ziouv tengx mbuo dinh, tengx mbuo jaa, hnangv mbuo dorh cie mingh dinh youh nor orqc. Yietv haapv deix nza'heix jauv zaangc go, mbuo nyei jauv-bouc ba'laqc ndaauv mingh mv taux dorngx, fai nza'heix dangh buangh zuqc bieqc mungv mingh dorngc jauv ni, oix zuqc jiex mingh jiex daaih nyei lorz jauv domh mungv naaic. Da'faanh mbuo yietv taux jauv-caax liuz mbuo mv dingc hnyouv gorngv zeiz mv zeiz, mbuo goiv mingh fai, fai baeng zaqc mingh nor, ninh za'naaic mingh dorngx mi'aqv. Liuz mbuo mv haih daaux nqaang aqv, mv haih dingh jienv wuov aengx goiv cie daaux nqaang. Mbuo zuqc mingh taux dorngx nzengc aengx lorz jauv-caax liuz aengx daaux nqaang nzunc. Weic naaiv mbuo zuqc dinh youh camv nyei fai buangv mingh. Mbuo yiem hmuangv doic fai yiem mbuo i hmuangv fai yiem mbuo fu'jueiv fai mbuo jiu-baang mienh, muoz-doic cien-ceqv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei qiemx zuqc mbuo zanc-zanc maaih naaiv diuc hnyouv. Oix zuqc zanc-zanc bun Ziouv nyei hnamv dinh buangv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei jauv-bouc za'gengh ndaauv nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo zuqc longc mbu'ziex nzunc. Njang hnoi zuqc longc mbu'ziex nzunc, hnoi-hnoi zuqc maaih hnoi-hnoi nyei dinh. Hnangv loz-hnoi ndau waac, I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang nzaaux maa^naa nor, ih hnoi nzaaux daaih gaux nyanc aqv. Mv baac ninh gaux ih hnoi hnangv, ninh mv maaih liouh njang hnoi. Njang hnoi mienh daaih zuqc aengx mingh nzaaux weic njang hnoi nyei buonc. Weic naaiv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo haih caux mienh camv juangc jienv yiem, juangc jauv, juangc gong duqv. Mbuo nyei hnyouv kuh yiem, mbuo yaac maaih qaqv, mbuo ziouc haih zoux kuv sic, yaac maaih qaqv zoux gong, weic zuqc mbuo nyei hnyouv zanc-zanc maaih hnamv wuov diuc hnyouv. Mbuo yietv hnamv mienh, hnamv gong, hnamv dorngx dauh, hnamv mbuo nyei jaa-sic jaa-dorngx, hnamv mbuo nyei cie, mbuo ziouc haih maaih noic zoux deix yietc zungv. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zorqv cuotv ndau waac hnamv mienh wuov diuc hnyouv mingh nor, mbuo zoux naaic gengh la'guaih zoux hnangv, yaac aav yaac mv njien-youh, hmien yaac aav yaac mv njang, weic zuqc mbuo mv maaih hnyouv hnamv naaiv deix jauv. Mbuo nzox lui-houx mbuo yaac hnamv jienv mangc jienv lui-houx nzox, nzox daaih weic mbuo nyei hmuangv doic naaiv mbuo yaac njien-youh nyei nzox. Mbuo mingh zoux gong, mbuo yaac njien-youh nyei zoux, weic zuqc mbuo yaac zoux weic mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo yiem biauv fioux biauv yaac njien-youh nyei zoux, weic zuqc mbuo hnamv hmuangv doic, hnamv biauv, hnamv mbuo nyei yietc zungv yiem biauv nyei jaa-dorngx. Mbuo ziouc longc hnyouv nyei fioux, fioux liuz mbuo yaac haiz kuh yiem, yaac haiz njien-youh, yaac mv maaih waac guaix mienh. Mv zeiz gorngv zoux jienv mingh, ngopv jienv mingh, buoz yaac zoux, nzuih yaac zoux. Naaiv nor, benx yietc nyungc dongh mbuo ganh oix zuqc ginv aqv, maiv horpc zuqc i nyungc zungv zoux oc. Mbuo zoux gong njien-youh nyei zoux, weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnamv hmuangv doic, hnamv gong, hnamv biauv, hnamv nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei. Se gorngv mbuo hnamv mienh aeqv, mbuo yaac gorngv waac mbuo mangc mienh. Mbuo mv zeiz yietc joux i joux mangc jienv saauc mienh, maeqv mienh. Nyungc baav oix zuqc baav mienh, oix zuqc donv mienh. Mbuo yaac longc suonc hnyouv suonc eix nyei zoux. Se gorngv mienh gorngv waac mv nyaangc mbuo, mbuo yaac haiz nyaiv, mbuo yaac haiz mbuoqc mv duqv zeiz nyei saah. Mv gunv ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic zien nyei, mv baac ninh zoux bun mbuo mun. Weic naaiv nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo yiem mbuo nyei biauv fai caux mbuo hmuangv doic, caux mbuo a'nziaauc doic naaic, nzunc baav mbuo kungx gorngv zien leiz hnangv, zien jauv hnangv naaic, ninh mv tengx mienh. Zien leiz mv baac oix zuqc aengx zorpc jienv hnamv mienh wuov diuc hnyouv gorngv cuotv daaih ninh nyei waac caux ninh nyei qiex, aengx caux jienv mbuo hmien mueic, bun mienh zieqv duqv gorngv naaiv ninh hnamv mbuo, ninh manc-manc nditv mbuox mbuo. Mv zeiz gorngv daaih taux daaih ziex joux ziex joux nyei orqc. Hnangv naaiv nor yie dorngc mv baac yie oix caux meih nzaeng nyei, yie mv laengz dorngc. Liuz yie yaac mv goiv. Mbuo buatc hnangv nor nyei fai? Ziex dauh mienh se hnangv nor. Mbuo i hmuangv mienh fai mbuo caux mbuo nyei biauv zong mienh, mbuo gorngv waac naaic, hiuv duqv gorngv naaiv zien nyei, mv baac zien naaic meih zuqc hnangv haaix nor gorngv bun ninh haih mbuoqc duqv muangx meih, bun ninh a'hneiv nyei njang hmien njang mueic nyei muangx meih oc. Mv zeiz gorngv, gorngv waac-juotc fai hnaangx ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei gorngv daaih, bun mienh zungv daaih haiz yaac aax yaac mv mbuoqc nyei wuov nyungc. Hnangv nor naaiv mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv mbuo hnamv mienh naaic, mbuo zoux nyei sic haih zoux bun mienh goiv hnyouv fai goiv yienc ninh mbuo ganh nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Zoux nyungc-nyungc oix zuqc bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo yietv maaih hnyouv hnamv mienh daaih yaac zoux bun mbuo maaih noic diev duqv. Ziex nyungc, mbuo diev se weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo hngongx haic mbuo mv hiuv. Mv zeiz gorngv mbuo mv hiuv duqv mun, mv hiuv duqv nzauh, mbuo hiuv nyei. Mienh nyei m'zing mangc nor mbuo benx ga'naaiv hngongx mienh, mv baac ei Ziouv nyei m'zing mangc, mbuo longc Ziouv nyei hnamv zoux deix sic. Mbuo hnamv mienh naaic mbuo zoux duqv zingx, zoux bun mienh, fai mbuo laanh haih bungx hnyouv laanh. Yie bungx hnyouv meih, meih yaac bungx hnyouv yie. Mbuo yaac haih nyaangc mienh, haih korv-lienh mienh. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh mv deix jauv naaic, mbuo maiv haih zoux. Ging-Sou yaac zanc-zanc njaaux mbuo gorngv mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Mbuo mv zeiz laanh nzorng laanh. Ninh gorngv, Fu'jueiv aah, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Kungx nzuih hnamv mienh nyei mienh camv nyei. Zoux sic bun cing gorngv za'gengh hnamv nyei mienh yaac maaih nyei. Liuz mbuo ganh ni, mbuo benx haaix nyungc mienh? Mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo ziouc haih zoux daaih bun mienh buatc gorngv mbuo za'gengh a'hneiv ninh mbuo, hnamv ninh mbuo. Ziex nzunc mbuo haaix jangx mv yiem fatv fai mv yiem nitv ninh mbuo, mv baac mbuo zanc-zanc yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc hnamv mbuo cingx daaih haih haaix jangx zoux duqv ziex nyungc gong-bou hniev. Laaix zuqc mbuo hnamv fu'jueiv, mbuo cingx daaih diev kouv nyei dorh duqv ninh mbuo hlo. Laaix zuqc mbuo hnamv mbuo nyei cai, mbuo cingx daaih laengz leih nqoi mbuo nyei domh mienh mingh caux ninh dorng jaa gapv jienv benx yietc hmuangv mienh. Laaix mbuo hnamv, mbuo cingx daaih haih zoux gong kouv, zoux aav gong-bou hniev. Laaix mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zoux maa nyei mienh lungh ndorm nziouv nyei mbuo haih jiez sin daaih, diev jienv juangv, diev jienv muoqv wuom-namx, mbenc nyanc mbenc hopv bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo laengz guangc njormh jaax, lungh muonz zanc mbuo njormh hmuangx, lungh ndorm jiez sin nziouv. Mbuo laengz diev leiz hlopv, mbuo laengz hlorpv gu'nguaaz, yienc gu'nguaaz suangx. Laaix zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo cingx daaih mv gunv nyanc jienv hnaangx jiex jaang kuv, da'faanh fu'jueiv liemh zeih bungx nqaiv, meih yaac zuqc guangc jienv liemh zeih bungx guangc, bungx meih hlang yienv njiec, bungx meih zoux njiec, liuz aeqv, mingh tengx gu'nguaaz nzaaux kuv kuotv. Laaix zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, nyungc-nyungc mbuo zungv zoux duqv nzengc. Hnamv mienh diuc hnyouv za'gengh maaih qaqv, yaac za'gengh benx yietc nyungc dongh waac cui jienv mbuo zoux cuotv ziex nyungc banh zeic. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc gong, mbuo buatc mienh zoux, mbuo hnamv hiuv hnangv daaih nor zoux, mbuo maiv haih zoux, weic zuqc mbuo yaac mv hnamv taux oix zoux nyungc gong, mbuo yaac gengh maiv haih zoux. Maaih ziex dauh mienh zoux duqv ziex nyungc gong cuotv daaih weic zuqc ninh mbuo hnamv nyungc gong, hnamv nyungc jauv. Ziouv oix bun mbuo benx ninh nyei mienh nyei mienh, za'gengh maaih nyungc hnyouv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Meih gorngv nyei waac, meih zoux nyei gong, meih fu-sux hmuangv doic nyei jauv, meih jiex mingh jiex daaih, mbuo dangx duqv nyei se hnamv mienh wuov diuc hnyouv. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc mienh hnamv mbuo, mbuo yaac qiemx zuqc hnamv mienh. Mbuo zoux maanc nyei mienh mbuo hnamv fu'jueiv, mbuo oix fu'jueiv hnamv mbuo, mbuo ganh yaac hnamv fu'jueiv. Weic aav dangh mbuo maaih jorm maaih namx, maaih mienh caux jienv mbuo a'hneiv, fai yie maaih haaix nyungc a'hneiv, maaih haaix nyungc nzauh, yie yaac haih taan bun ninh mbuo. Naaiv se mbuo baamh mienh. Ziouv zeix mbuo baamh mienh daaih, mv maaih haaix dauh gorngv, yie mv qiemx zuqc mienh hnamv yie, yie yaac mv hnamv mienh. Nzuih ngaengc nyei mienh gorngv duqv cuotv nyei, mv baac yiem ndo nyei dorngx, ninh ganh bingx jienv nyiemv duqv mbu'ziex nzunc mbuo mv hiuv. Zoux bun mbuo baamh mienh cingx daaih haih juangc jienv yiem. Mbuo mienh ndongc haaix camv mbuo cingx daaih haih yiem duqv njiec, weic zuqc mbuo maaih hnamv mienh naaiv diuc hnyouv orqc. Mienh muoz-doic, mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem jangx jienv. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo longc hnamv mienh, hnamv gong, hnamv naaiv deix sic nyei jauv liuz zoux jienv mingh, liuz mbuo ziouc za'gengh maaih Ziouv nyei njien-youh orqc. Hnangv naaic jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.